En fjórir og græni hatturinn kynna í samstarfi við Bílaleigu Akureyrar, Akureyrarbæ, Ásprent, Túborg Léttöl, Samherja og Íslensk verðbréf. Allt svo eindarlegt án þín ég Án þín ei sólin lengur skín ég Það leit ég arka niður af sjá Mér þú fórst á eitthvað í mér dó Ég hvísla nafn þitt, en það ekkert svar. Allt svo eymdarlegt án þín, ég. Komdu til mín, komdu til mín.
Góðan daginn, kvöldið. Það dagur hjá okkur en vantarlega kvöld hjá einhverjum þegar við horfum við á þetta. Þetta nefnilega ekki í beinni og erum velkomin á græna hattinn en samt ekki því að það eru flestir í heiminum eru ekki hérna, sko. Hvað? Já, ég hérna, heiti Andri. heiti Stefán. Þetta er nýtt fyrir okkur. Við erum hérna að vera orðnar svona sjónvarstjörnir, sko. Tengd að mamma rosa spennt hún og ég sveit dressaði mig. Við fyrir tilefnið og svona. Út sveitur í dag. Nei, ekki bara. Jó, takk. Sem leiðis. Þetta lag var gamalt. Það var erlend lag já. sem að nokkur íslendingar tóku í sína arma og íslenskuðu það. Og svo fengu þeir útlenska konu til að syngja það aftur, til að flækja málulegis. Og henn að, sem að mér fyndi, og rauglega bara svo getið gert grína henni, svona í laumi. En við erum hérna mættir á græna hattina á þessa fína tónleika og erum í þessum fína tónleika þætti græna hattarins á N4. Þá erum við búin að koma þessu frá. Við okkur var fyrirskipa að segja þessi orð nokkur í sinnum og við ætlum að reyna að koma þessu í setningar sem er ekki svona vandrálegri svo þessi. Við ætlum að taka fleiri lög og hérna næsta lag er hérna eitt af bestu lögum í heimi eins og all hinn lögin og prógraminu okkar í kvöld og dag. Eftir kortin sem þetta horfa á þetta á kvöldinu daginn eða hefinn nótt til flóki. Hérna, þetta lag er eftir okkar fremsta lagahöfund og hann kemur frá Hólmavík og það sem er skemmtilegt við Hólmavík er að Andri var einu svona að kenna tónlist á Hólmavík og hefur eflaust einhverja skemmtilega sögur að segja. Ég held að þetta bara að taka lagi. Það kemur gítar intro hérna. Hvers virði ég allt heimsins brjá ef það enginn hér sem stendur kyrr er aðrir hverfa á braut sem við ger jafnan og deilir með þér gleð og sól þá áttu minn en ekki neitt ef þú átt engan við hvers virði ég að eignast allt í heimi hér en skorta þetta eitt sem enginn getur keitt hversu ríkur sem þú tært og hversu fullar endur fjá þá áttu minn en ekki neitt ef þú átt engan vinn. Það komin vetrar tím með veður kvöld og stríf ég stend við gluggan myrkri streymir inn í huga mín. Þá finn ég hlýja önd, sál mín lifnar við. Eins og jurt sem stóð í skugga en hefur aftur litið ljós, mín vetrar sól. The
heim í hér En skorta þetta er sem enginn getur gett Hversu ríkur sem þú tel Og hversu fullar endur fjá Þá áttu minn en ekki neitt Ef þú átt engan yfir Það komin vetar til Með veður kvöld og stríð Ég stend við gluggan Myrkrið streymir inn í huga mín Þá finn ég nýja önd Sál mín lifnar við Eins og jurt sem stóð í skugga En hefur aftur lit til ljós Það komin vetrar tíð Með veður kvöld og stríð En hefur aftur lit til ljós Mín vetrar sól með þetta lag, maður veit ekki hvernig það búið sko. Nei, það seint búið en hérna yfirleitt er rosa miklar undirtektir, núna alltaf engin í salnum sko, sem að útskýrur undirtekta leysið í gítarintrónum því að það trillast yfirleitt allir Já, og, hérna, útrúlegt hvað svona gítarintró getur gert fyrir lag sko. Og það er svona einhvern veginn það verða öll lög rosalega töff með gítarintrói sko Og hérna, ég ætla að sanna það fyrir ykkur, bara að sjáðu ykkur fyrir ykkur á sko, svona kompakt tónlingum hjá gamalli íslenskri tónlistagóðsort, sko. Það veit enginn hvað er í gangi og enginn veit hvað lag er að fara að byrja á, svo allt hérna bara. Nú er ég léttu, orðið nokkuð léttu. Það er einhvern veginn, verður alltaf rosa töff, sko. Og ef það væri fólk í salnum, þá væri það núna alveg að velta stumma kæti. Einmitt, það er skrýtleg, sko. Nema, ég já, og líka bara svo intro, já, sko. Og, bara. Já, já, ekki spurning. Og líka, sko, en það er ekki allstað, sko. Ég tók þetta grín einhvern tímann í Skagafirði, sko. Og það var svolítið slæmt. Það er reyndar móðgæðist enginn eða neitt svo leiðis. Það var alveg ennþá verra. Það myndaði svo mikið stemminga í neitt eins og segir í textanum, ballið er rétt að byrja en þetta lag sem varum að klára Vetrasól, fallegt lag flutt upprunlega Björgvin Halldórssoni og Björgvin Halldórsson er búin að vera til í þessum bransa svipa lengi og bara öndvið í súlunar eða eitthvað og hérna ég á svona Björgvin Halldórsson sögu sem að ég heyri engan mótmála að ég segja hann þannig ég er svona að segja mína Björgvin Halldórsson sögu er þér sama Andri? Svo sannlega Gekja. Þetta er 2014 þegar ég er svona rétt að byrja svona stíga með fyrstu skref á stóra sviðin, það er að segja allan lítur að vera stóra sviði fyrst ég fæk að syngja svona sjó með Björgvin Halldórssoni Matta Matt og Eika Hugs, taka bítlalög og ég hlakaði mikið til ég hef aldrei hitt Björgvin Halldórsson í persónu og á þessum tíma var ég búin að raka allt hárið að mér svona öðrum ein og hennar alveg inn að skinni sko, og greiddi á svona yfir Og svo var ég bara svenna í mínum rifnu gallabuxum og allt það og ég kem á æfingu og hlakka til að hitta Björgvin Halldórsson. Kem inn í svona stúdíó, hann situr á svona stól og ég rétt fram handinn á sig, sæll Björgvin, ég heiti Stefán. Hann lítur svona upp á. Það þarf að gera eitthvað í sambandi við háröðu, Stefán. Sem meðast alveg geggja því að háröðu Björgvin Halldórssoni er stórkostlegt. Það er hérna,
það er lítið af hári hér og þar sem að Björgur Halldórsson hefur ekki hér notar hann hitt hári sem er hérna til að vefja utanum þetta svæði sem er greiðslustöðun á og þetta er allt svona einhvern veginn eins og reyður sem að mávar búa til, mávar eru rosa latir sko þinn en ekki að búa til reyður og þeir svona sparka til svona einhverju grasi og verpa svo og svo kúkaðir í það þannig pínlítið er hverfillin á Björgvin Halldórssoni svona eins og útskítið mávar reyður og svo toppar hann þetta lúk sitt með að hérna gerða buksunir sínar hérna hinga og það er ógeðslega flott, það er svona svipaði svo eins og Andri sem er nýbakaði faðir gerir auðvitað hverjum degi þegar hann er að skipta á kúkablegjum á dóttir sinni, það er að gerða sokkaböksunar alveg upp í handakreika og búti svona sprelli kallurinni eða ekki, mm-hmm. Þá Björgvin Halldórsson er svona eins og ný áskipt unga barn með mávarhreiður á hausnum og svo setur hann punktin yfir í með því að nota alltaf glerugun sem hann fekk þegar hann sá Avatar í bíó þannig að við þum ekki að beðast afsökunar. Og hérna, það kemur ekkit á óvart ef að Stefán Jakobsson verður ekki með á jólagestum Björgvins. Já. Þetta árið, eins og hinn árið. Og það getur vel verið að mín sótkví verði kannski breytist í útlegð í kjálfari, ég veit ekki. En við viljum að taka fleiri lög og við viljum að taka þungarokklag. Já. Sem að er, ég verið þurfum að spyrja, er einhver tilbúin í þungarokk? Og hérna, nú þurfum við ekki að gera það. Við viljum að taka lag með Iron Maiden sem heitir Children of the Damned eða eins og að beinþýðist á íslensku Börn náttúrunar. Já, þetta er Friðrik Dór. Friðrik Dór. He's walking like a small child. What's his eyes turn you away? Black holes in his golden stare. And God knows he wants to go home. Children of the dead. Children of the dead.
Your back's against the wall. You turn into the light. You're burning in the night. Your children of the dead, like candles once they burn. You're burning in the light. You burn again tonight. Children of the dead. Litlar undirtektir hérna. Þannig í salnum sko. Já, en hérna alltaf brjálast heima þessu. Já, já, það var hérna með þetta lag sko, við vorum búin að æfa þetta lag með hljómsveit og vorum með svona hljómsveit steppa á andra. Það var bara samstarfið byrjaði illa og bara gekk illa og endaði illa út á dóttlu. Já, hérna bassaleikarinn, við vorum með trommar og bassaleikarinn hann miskildi konceptið, hann sem þetta tjálta hann fengi borga líka og eitthvað svona rögl, sko, þetta er svona sem að var mjög absúrt hugmynd. Já, það er bara hefur allir gerst, sko, bassaleikar sem að borga þeir bara, hefur bara allir gerst í sögunum. Ef þið haldið, sko, að launum minni kynjana segja eitthvað sem er stutt á við komið, þá er bassaleikar að bara þann var ekki byrjuð, sko. Ef við vorum með trommuleikara líka og trommuleikarinn, hann var með önnur vandamál, hann mætti alltaf og seint og maður vissi alltaf að hann var að koma því hann bankaði á dyrnar, hann var ekki í takt og hann vissi alltaf að hann var kominn. Svo kom hann á einhverja æfingu og settist niður og hérna var með svona strókar, hérna, ég er með hugmynd. Eitthvað svona, já, geggjað, hérna, þú mátt bara fara. Trommuleikari með hugmyndir svona eins og unga barn með ostaskera, var stórhættulegt. Og hérna, hann það flosnaði upp úr þessu samstarfi. Við vitum ekkert, hérna, nú er bara þriðjudagur, hérna, tökum þetta upp og þetta verið spilað einhvern tján nálægt helginni eða helginna og fréttirnar er alltaf breytast í umhverfinu okkar núna, búið að breytast mjög hratt síðustu tvær vikur, þannig að við vitum ekkit hvað verið næst, þannig að við vitum ekki hvort það verið allir konri í sótkví eða eitthvað svona þannig vesinn, þannig að við ætlum til öryggis að taka eitt lag af jólaprógraminu okkar, ef þetta skildi tegjast að langin, og hérna, þetta er svona jólalegasta lagið sem við eigum. Þetta heitir einfallega bara Jólin, eða Jólin, eins og er á frumálinu. Það sem er svona jólalegt við þetta lag er að þetta er svona svipaðið svo ég sá mömmu kyssa jólasinn, þetta er svona hressilegt lag framhjáhald. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you care. Your beauty is beyond compare, with flaming locks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring and your voice is soft like summer rain. And I cannot compete with you, Jolene. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you care. Have your choice of men, but I could never love again. He's the only one for me, Jolene. I had to have this talk with you. My happiness depends on you and whatever you decide to do, Jolene. Jolene, Jolene,
Jolene, Jolene, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take it, even though you can. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take it, even though you care. Já, en við ætlum ekki að tala mikið ástandið því að ég var að hlusta á podcast sem að var frá því gær á leiðinni og mér fannst ég bara að vera hlusta á úrelt podcast sko. Þannig að við ætlum bara ef ekki bara tala eitthvað skemmtilegt. Jó, það er komið að síðasta lagi fyrir auðlýsingar og hérna þá er svona eftir það gott að fara að pissa. Auðlýsingar eru dreflegilegar og hérna ætlum að taka eitthvað gamalt lag eftir meistara Megas. Já. Sem að myndi, ég held að við séum búin að vera nokkuð sangjarnir í því að taka lög á íslensku og ekki íslensku, þau eru ekki bara já, við erum að íslenskan er að vinna núna fyrir hlý sko, 3-2 gegja, þá ætlum að enda hérna fyrir hlý að taka hérna lagi tvær stjörnur með Mega She sjálfsögðu með gítarinn þrói Tíminn flýgur áfram og hann teymir mig á eftir sér og ekki fæ ég miklu ráðið það hvert hann fer en ég vona bara að hann hugsi svolítið hlýlega til mín og leiði mig á endanum aftur til þín Gaf þér forðum keðju úr gulli hálsin þinn svo gleymdir þú mér ekki í dagsins amstri nokkurt sinn í augunum þínum svörtu horfði ég á sjálfan mig príð og ég vonað að ég fengi bara vera þar alla tíð Það margt sem angrar, en ekki það þó byðið, því ég sé það fyrst á rykinu, hve langur tím líðin, og ég skrifa þar eitthvað með fingrinum, sem skiptir öllu máli, því að nóttin mín dimm og ein og dagurinn á báli, já og andlitið þitt mála, Þegar ég man það alltaf skýrt Auglínur og bleikar varir brosið svo hýrt Jú, ég veit vel að ókeypis allt að sem best En svo þarf ég að greiða dýru verði það sem verst Ég sakna þín í birtingu að hafa þig ekki við hlið mér og ég sakna þín á daginn þegar sólin brosir við mér og ég sakna þín á kvöldin þegar dimman dettur á en ég sakna þín mest á nóttunni svipirnir þar á stjá og svo lít ég upp og sé við erum saman þarna tvær stjörnur á blári festingunni sem færast nær og nær ég man þig þegar augun mín
eru opin hverja stund. En þegar ég nú legg þau aftur, fer ég á þinn fund. En fjórir og grænihatturinn kynna í samstarfi við bílaleigu Akureyrar, Akureyrarbæ, Ásprent, Túborg Léttöl, Samherja og Íslensk verðbréf. Little dancer came dancing through my door. Last night a little angel came pumping across my floor. She said, come on babe, I got license for love. And if it expires, pray hell from above. Because in the midnight hour she cried more. She said she don't like slavery, she wants it and back. But when I'm tired and horny, she always gives me hair. She said, what set you free and brought you to me, babe? What set you free? I need you here by me. Because in the midnight hour, she cried more. With a rebel yell, more, more, more. In the midnight hour, babe, more, more, more. With a rebel yell, more. And he lives in his own heaven, collected to go from the 7-Eleven. Well, he's out all night to collect a fare. Just as long as you won't fuck with my hair. Andri Ívarsson. I walk the world with you, babe. A thousand times with you, babe. I dried your tears of pain, babe. A million times for you, for you. Because in the midnight hour, she cried more, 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 more. With a rebel yell, more, more, more. In the midnight hour, babe, more, more, more. With a rebel yell, more, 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 more.
þetta var mjög furðulegt að flytja þetta svona fyrir svona nánast tóman sal en hérna yfirleitt er maður sem að hjálpar okkur að syngja þetta lag sem að heitir Fullikallinn. Hann mætir alltaf, það er engin fullikall hér í dag og nú kom miðvikudagur hjá okkur sko, ég veit ekkert hvað það er ykkur sem er að horfa en það er allan miðvikudagur í okkur og það er engin fullikall búin að koma þá. En svo með gítarsólói sko, það er reyndar fínt sko vegna sem ég tek eftir í að gítarsólói er svo lítið í tísku og ég tek oft eftir að fólk fer út að reykja meðan gítarsólói er sko og ég móðgast yfirleitt ekki yfir því nema eitt skiptið, þess að þá frétti ég að manneskjan sem fór að reykja sko, hún reykti ekki áður sko, hún byrjaði að reykja í gítarsólóinu sko vegna þess að hún þurfti afsökunns að koma að spurt en sko, og svo var það hérna, við vorum að spila í einhverju staffapartí, það var sko ég og þú hérna og 40 konur sem var langað öllum að sofa hjá Stefáni, sko. Andri minn, þú veit nú alltaf eitthvað íkja þess að sögu. Það voru 60 konur sem vildu sofa hjá mér. Já, ok. Leðildur út að draga úr sannleikunum. Fyrir gæðast á mín, ég hérna. En ég sem sagt tók þetta sóló, sko, og var komin í hápunktinu að geta svona, alltaf hrifsa aðeinslega til mín hana og var komin í... komin þarna í hápunktinu að geta svona, einu undir þetta voru þær að það kom bara upp að mér einhver draugfull konur svona. Herrunir, ég veit ekki hvað þú tekir, en Steppi löngu hættur að syngja, sko. Og svona, ég held bara, hef ekki tekið eftir að lægi var í búið, sko. En svona er líf gítarleikar hans. Jú, en þetta gerist líka í partí og það er nú eitthvað sem að heyri sögunni til. Jú, rétt. Heyri, það er komið tími til að kynna hljómsdina. Mm-hmm. Ég var að byrja á bassa. Á bassagítar er engin annar en Andri Ívarsson. Ég reikna bara með allir að klappa núna. Á trommur er engin annar en Andri Ívarsson. Þetta er gott hjá þér. Og á gítar, ég megi geta einu sinni, en á gítar er Andri Ívarsson. Gef honum gott klapp. Sjálfur heiti ég Stefán Jakobsson og séu minni átt að viðvika eins og að drekka kaffi og syngja alla þessa texta sem ég veit ekki hvað fjalla. On a cobweb afternoon in a room full of emptiness by a freeway I confess I was lost in the pages of a book full of death, reading how we die alone, and every good we lay to rest, anywhere we wanna go. In your arms, I long to be, room by room, my deathbed, I will pray to the gods and the angels like a pagan, to anyone who will take me to heaven, to a place I recall, I was there so long ago, the sky was bruised, the wine was bled, and there you let me, oh, oh, oh. You there?
till the day was cold and I sat in regret of all the things I've done, for all that I've left and all that I wrote in my dreams until my death. I wander on in your house. I long to be room by room, patiently I wait for you Ég hérna, við erum að taka lög sem við höfum svona tekið áður, nokkuð sinnum. Já, já. Og, en hvernig erum að taka svona kannski svolítið pepplag á þessum tímum? Svona eitthvað lag sem við eigin aldrei tekið á þér? Samstöðulag það að við séum best, já. Einfaldlega. Eða pest. Simply með pest, það er kannski meira, en hérna... Það mér vera samt. Til svona einhvern veginn að normalisera þetta sem er þetta nú þegar búið að gera, það er í tísku að vera með svona pest, það er allir með það. Ég laka til að vera cool og vera kannski einn af fáið sem er ekki með það. Mm-hmm. Við getum alveg reynt þetta. Það er ekki bara. Mm-hmm. I call you when I need you and my heart's on fire. You come to me wild and wire. You come to me, give me everything I need. A lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. It can be wrong. Take my heart and make it strong, babe. You're simply I'm stuck on your heart. I hang on every word to say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. Better. I'm stuck on your love. I hang on every word you say. Tear us apart. Oh.
Ég myndi að segja að þetta hefur verið fullkomið. Já. Eins og þessi kaffibulli hafa hérna þá verið að brjóta sem sagt hérna á okkur varandi verið mér í svona verkalýsfélagi og við eigum að fá fullan kaffitíma en fengum hann ekki því að auðlýsingar lifa svo stutt þannig að ég að drekka kaffi á meðinni vinn sem náttúrulega brota á samningi. En hérna, ég læt að slæta í þetta skipti, hann skotta kúti sig ekki að horfa, hann alveg vitlaus. Andri, ert þú með óskalag? Já, Já. Hérna, núna komið óskalag sem að, hérna, ég þarf nefnilega annan gítar í þetta lag. Vá, þannig að það sem við erum í sjónvarpið, það getum við gert hennan brandara. Já. Vá, ég að, hérna, við erum hérna með hennan brandara, þessi gítar hérna stiltur í E og nú ætlum við að fá annan gítar sem stiltur í D. Þannig að þessi liður hérna heitir Afsaki D. Stefán Jakobsson, gjörðu svo vel. Takk. Það vita ekki margir af þessu grín elementi þínu og svona málsnild. En svona... Nei, menn halda bara að ég sé svona reiður þungarásmaður. Já, já. En undir niður leynist svona grínkall. Ég kann til með svolítið ógrinni á svona bank-bank bröndurum. Ok. Það segja þeir einn. Ok. Bank-bank. Hver er þar? Marteinn. Marteinn hver? Viltu koma út að leika því annars þegar ég að gera svo Marteinn? Já. Þessi er svolítið góður. Já, ég. Hver samdi þennan bröndara? Þú? Ég, já. Ég. Ok. Var þurft að gera Marteinn áður en ég samdan. Ég kann annan sko, ég trætti bara eftir. Það var að taka fyrst þetta lag. Jú. Bjallan glímu, gróft hennar má. Gaggó verst, hefur enga tildur sá. Eins og sérst. En svo sérst, þá er ég elin upp í Gaggóver. Kennara hræin eru kuldanleg í framan, kannski þykir þeim reynd ekkert gaman. Að vakni býtið í vetrar tíð til að vitka draugfúlan æskulí. Bekkjast ofir fyllast af bleikum fjesum, finnum og jónum og sykum og dresum. Handa lögum að loga byrti læti, huskist þið til að fá ykkur sæti. Segðu mér hvaða ár hengdu þeir Krist, í hvaða bandi spila frans þessi list. Ég glemd í bókinni, annar glemd að lesa, af hverju gattur nokkuð lúsa blessa. Því eins og sérst, þá er ég alinn upp í Gaggóverst. Gaggóverst, Gaggóverst, gaf mér allt sem reynd í sópa. Nú kennara fundur komandi fá, þeir kalla þar aldurinn bíla ár. Frá lifrar bóttni ljót berast ótt, líðurinn dansar strætt og tók. Var ekki nóg að fá tjút og tvist, tæpast flokkast þessi öskur sem list. Drotti minn dansæfing í kvöld, djöfullin sjálfur mun taka hér völd. Því allt í enn Andri litli, orðin stór, það gera innir alvæntu fýtla skór. Hér verður rokkað og rólað allt, þar ennur vatnundir hörundar kall. Því eins og sérst, þá er ég alinn upp í Gaggóverst. Gaggóverst, Gaggóverst, gaf mér allt sem reynd í sópað. Já, komdu upp á töflunni hvað sem þú heitir. Þú minnir á púka og öfgasveitir. Af hverju haus á herðum þínum? Taktu nú vel eftir orðum mínu, þú er aðranna rukkari. Jafnvel gítaleikari eða þaðan að vera.
Rikku hestir að hugsa kerra Eins og sérst, eins og sérst, eins og sérst Þá ég alinn upp í Gagóvest Gagóvest, Gagóvest Gaf mér allt sem reyndi svo best Kennari minn, ég hvet þig nú Með kurt og píu segi I love you Sjötem ég elska þig En okkur var til þess og elskir mig hey! Eins og sérst, eins og sérst, eins og sérst Þá ég alinn upp í Gagóvest Gagóvest, Gagóvest Gaf mér allt sem reyndi svo best Því eins og sérst, eins og sérst, eins og sérst Þá ég alinn upp í Gagóvest Gagóvest, Gagóvest Gaf mér allt sem reyndi svo best Því eins og sérst, eins og sérst, eins og sérst Þá ég alinn upp í Gagóvest Gagóvest, Gagóvest Gaf mér allt sem reyndi svo best Það var svona stutt gítasólói í lokin þá hefur fólk ekki tíma til að fara út að reykja Nei, ljó, ég var líka bara að kapna sko, við komst bara ekki lengra Við vorum bara að reykja hérna Já, við erum að hérna láta dæla yfir okkur svona Spritt vökva Spritt vökva í svona svona reykformi til þess að því annars nefnilega þyrfti við að halda 2 metra fjarlæð og bara, það bara ekki nóm ekki blása sviðinu þannig við erum búin að vera að láta dæla á okkur spritti og þeim er meira spritt sem kemur á okkur, þeim er meiri mistök munum við gera Já Hvað segir þau, hvað þið gerðu? Já, við ætlum að skipta aftur gítar Aftur, já, vá, herruðu, nú gerum við hérna næsta leið, hann heitir Asakið E Já, það rýmar bæðið Vá Þess vegna erum við svona finnir Vá, á ég segi annan bankbank brandara Já, hvernig er það? Ég held að sé bara gaman, sko af því að það er svona, þetta er svona Eurovision brandari Já, ég að fara á hála ný, sko, nefnilega, ég tapaði nefnilega Eurovision um daginn Já, ok Og hérna, þetta gæti hljóma svona eins og ég sé einhvern veginn bitur En ég þarf ekki að vera að nefnilega búa að aflýsa Eurovision Þannig að það skiptir engu máli Kemur þá brandarinn, ertu tilbúin? Ég tilbúin Bank, bank Hver þar? Daði Daði hver? Nó, Daði bara sama atrið og síðast og vann Vó Ég ætla heldur ekki að byggja starfsökunar þessu En þú keptir í söngkenni framhaldsskólana á sínum tíma. Mikið rétt, og, 17 ára síðan. Já, og þú vannst það eins og það ekki? Nei, ég tapaði þar. Nú. Fyrir kellingu, mentaskólan og magri. Já. Og hérna, það er alltaf að ég gæti huggað mig við það, því að sko, sama ár þá byrjaði hérna eitthvað sem hét íslenska stjörnuleitin og hún tapaði þar fyrir Kallabjarna. Já. Þannig að það er ekki til mér sýka sem ég hef aldrei gert. Svo var Kalli Bjarni, hann var svo hrifin að þessari stjörnuleit, hann fór svo bara seinna og tók þátt í stjörnuleit bara í Leifstöð. Fekk svo bara gist á Kvíabryggju mörg ára eftir. Það verður gaman að sjá hvort að þetta er að því sjáum við. Hérna, já. Það er svona leikur á orðum, sko. Jú, kannski allir að færi að skilja þetta. Nei, og vonandi ekki. Það satt svona leiðilegt fyrir Kallabjarnar, sko. Því að hérna, ég hafði búin að vera að keppa í stjörnuleitinu og þurfa að flytja svona erlend efni og alls konar svona músík eftir aðra svo loksins þegar hann fyrir að flytja inn eigið efni, þá var hann handtekinn. Það er alltaf bombunar, sko. Þá tökum við hérna söngkeppni í lagið. Dýð en ég býð Ég vil ekki
stríð, semjum frið. Semjum frið. Ást, aðeins ást, mun leið okkur saman á ný. Ég mun bíða þín. Ég mun bíða þín. Síðasta læginu Það er nú ekki að verja í andanum Nei, það fjallar einmitt einhvers konar framhjáld og morð og svona Já, ná, eitthvað pep, skemmtilegt En árið ljúkumins er ekki bara
gangið hægt um gleðina dyr ef að þið finnið þar einhverstaðar þannig að það er grín hérna ég bara njóta þess að vera dyr er með endilega láta okkur vita sko, já, þið finnum gleðina dyr já, já, já og endilega ef þið finnið þar gangið í gegnum var bara endilega sko. En hérna ég kann ekkert fleiri góða, ég kann alveg fleiri góða bank brandar, ég vil bara geyma á hérna sótkvíðin í búinn og hérna svo við höfum eitthvað sko, núna verður þessu sjónvarpað og þá náttúrulega ekki þetta að segja þessa brandar aftur sko, nei, þá, all, all að, er búin að sjá það já, þannig að hérna við ætlum að taka bara síðasta lagið okkar og þakka innilega fyrir okkur og bara njóti þess að hérna, vera bara inni og þá að kósi já My girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night? In the pines where the sun don't ever shine. I shiver the whole night through. My girl, where will you go? I'm going where the cold wind blows. In the pines where the sun don't ever shine. I shiver the whole night through. Her husband was a hard-working man, just about a mile from here. His head was found in a driving wheel, but his body never was found. I'm going where the cold wind blows. In the pines where the sun don't ever shine. I shiver the whole night through. Við erum búin að vera á grænu hatturum og N4-um. Night through. Takk fyrir okkur. Takk fyrir.